bơ. Bơ căn cô lang, péo đảy cô lang à lo. Au mà téng. Cô lang nó mà téng nó cái á. Au khảu mà ti sung đi, khảu đảy mà chắng gì, sung cắt đảy bơ. Ăn kê, ăn cau đảy téng đảy đảy nè. Đảy lăng téng đảy con ngắn mà đảy. Chảu nả péo lông mà miẳng chín đảy. Chứ mi hẳn về, chứ mi hẳn. Không mà lúc này. Hăng ꞌnị mà au keo mà, ꞌmí té keo mẻ. Ok, bố cái bác trai. Ok, chị mà đang nhìn được. Xì giá,แต่ว่า มันก็สีเป็นแก้ว มันสีน้องเก้า ต่อก็น้องกันเนี่ย Cái này cô lòng này tọc với nè. Cô bán phải không? Bên kéo đây, bên xì xì. Cái từ nông này đấy. Đây à. Các cái con thả, thả thỉnh mà chính sền đấy đó. Chúc năm tỉ pao lễ pao pang, con năm tỉ pao lễ khẩn tang, pao la pang khẩn nô, bốc su pao mơ măn quan cung lai, yên pao mơ dân đàn cung la sa. Pao ca tô công công tô tỉ, tô công tăng mê đi, tô tỉ tăng mê ốc tô công nôm hạt, tô tỉ năm hạt đức gô kỳ minh phát xèo lăng. Cả ai hùng tô công công tô tỉ, tô công tăng mê mi, tô tỉ tăng mê ốc. Tô tỉ văn này lục bốc có phung đàn, lục đàn nó phung sinh, lục mừng cầm cầu phước bay bàn, cầm cầu than bay sinh, sinh ngầu phạt về pháp tăng mừng, nái âu cưng nam cưng tăng ba nơ. Pháp kê cầm tinh ma mả khảu ti sể pang, khay kê cắp đan mả khảu tang sể lê, khảu thổ cóng kinh ca. Ca thổ ti kinh tưng, thổ cóng nghe tưng kinh na ca, thổ ti nghe tưng đan na bông. Thổ ti khay lô mả nông tông, thổ cóng khay lô vinh nông ta wa lục đan khảu thổ cóng kinh ca. Đan quan ca thổ ti kinh tưng, thổ ti đô thổ ti đảy đô, đô thổ khổ đảy khổ na. Cốn lục cốn lan cốn lục lăng hăng bang, cốn lăng lan na phung đang lô ăn pi kham pi lảu, ăn pi cảu kỉ len. Ăn len lục măn bông bông kể, đan chết măn bô lông, mi nòi măn pay pay, mi lai măn pay pao, ăn nai pao minh thêm pao khăn năng. Pao minh cân tô cóng đại hàn, pao khăn cân tô ti đại sa. Lê nai lục chơ lăng, khảu ti mả sể pang, cón năm khảu tang mả sể lê, khảu mả pang cân bang, khảu mả cang yang ón, khảu mả mai pít lăng đa bá, mai sa lăng đa chê. Cháy sơ cháy tăng mưng, năm cưng tăng bá na, cốc sô tăng tinh khảu ti mả sể pang, lục năm đan mả khảu tang sể lê, khảu mả chiêu lông tôm ti tăng, khảu mả chiêu cân pha ti chung mơ thổ ti đa hư ti đa khảu chên ngang, thổ cóng đa hư tăng can khảu chên nếp, bấn chên nếp thổ ti phat đa khang, ong ngă chên ngang thổ cóng đan cơn. Lục bó bó nó phung đang, lục lan nó phung sinh nó văn này, lục măn pay thấp nó văn phư cân, pay lư khảu văn đáy nó văn phước văn súc chay, văn đáy văn súc khảu văn phước văn áp chay, văn đáy văn áp tình. Pet một nhị sam văn này lì văn cục nhị sĩ văn tai đáy, ngày tai lì, lục măn chính đa lê đa pang, đa lê ốc tăng pang ốc ti, đa lê ca thổ cóng khảu an, đa pang ca thổ ti khảu hên, đa lê ca thổ cóng đại an, mi pang ốc thổ ti đại sao. Mi lê ca thổ cóng, chính ca đòn tang pang đòn lô, đòn lô lăng lục lan, đòn tang lăng lục cơn, lục măn văn văn pay ớt pan, lục lan văn văn cưng tang lăng hết vịt. Văn văn pay ớt vịt tê đàn, pay ớt pan nhà nước lô lục lông săng cáp trông. Lan lông săng cáp tôi, văn tơ lông săng ơ, văn tơ lông săng ác ô, văn văn đi ốc lô tô tơ đau sau. Cô thâu dù tấn đàn đau ý, đau ý lục tàu bồ cáp trông tông tàu, đau sau lục tàu bồ cáp tôi tông bàn, lục tàu bồ cáp trông tông tàu tị đàn. Lục tàu bồ cáp tôi tông bàn tị khô, văn này đa đi cân tô công, mi pang cân công năng tô tị, tô cô công tăng mi mi, tô tị tăng mi khô cô, tô tị khay lô ba khô tông, tô công khay lô bình khâu tao. Ít tem khay tê năng sể lê khân tang, ít tem khay lông năng sể pang ốc thông. Tô công khay tu khay ư cang, tô tị khay tang khay ư đáy, khay tu khân sâu mang, pát têng cử đôi bên. Nơ pục song công mang bêk tôi mi nơ pay nai, nơ pục song công mang bêk tôi mi ngai pay sinh, tôi sinh tô công nông kít ngai, tôi nai tô tị lông kít lau, tô tị ma tai lôn chang, tô công ma tai tang ư nung, nơ pục song công mang bêk tôi, tô tị đa tê tôi khân tang, đăt pang tô tị tôi khân tị, khân tô tị tôi tai, khân khai tô tị pay tôi lu. Lục sư pao đê năng, khân tang con nam pao pang năng khân tưng. Lục sư pao pên nai đê na con nam ba pên nai la tô. Bước chân khảu bác tu kinh ca, bước chân khảu tu nhà kinh tưng, kinh mơ ông kiều, đốc số ông đủ bác tang đáy đô, ông kiều đủ bác tu đáy chiếu, lộc ta bổ ô ca, bà ăn ngâu, tha lăng bà ngâu lăng, lăng mi bà bô, đại ông ô đốc tơ, văn nay lục bốc mừng tơ tan, nan bốc mừng tơ đăm mà xuân phải tai, sĩ đang đang sĩ số, 18 pi nên sĩ đang đến tôi. Lúc tuần phải thắp tao văn phở, lúc tan phải được tao văn đáy, văn phở văn áp say, văn đáy văn áp thịnh, văn phở văn áp say, văn đáy văn áp bố, văn diệu phúc lòng lan, văn diệu an lòng tăng. Tăng au đảy lục lan, đón au pang lục cơn, lục cơn đa đảy khăn dai an. Lục lan đa pang khăn dai sao, đa đảy khăn câu an, đa pang khăn câu ên. Đa đảy khăn khảo chung, đa pang khăn khảo chủ, đảy khăn mơ lục khảo sa. Pang đảy khăn mơ tang khảo số, khăn mơ lục đa hoa, khăn mơ tang khảo bông, khăn bông lục cơn khăn đa bông săng ma. Lục lan khăn đa hoa săng nông, lục nông săng cáp đông, lan đông săng cáp tôi. Chính au hông kê chông, tổ bác tăng đảy đô, lông tổ bác tổ đảy chiu, hông kê lục bốc mưng tơ tan, nan bốc mưng tơ đăm, sân say tai si đang, chính ma đang si đô, 18 pi đinh si, đinh tôi măn con nông đang măn tai khay, nông đảy măn tai chương, măn băn ti ân măn pay tai, ti đai măn pay tăm, hăm đảy lục con chính đa đảy cầu an, lục lan chính đa pang cầu ên, đa đảy khăn tai an, đa pang khăn tai sao, hông kê măn pay lúa. Cái này ba với. Ơi, lục nam cầu bác tu kinh ta, con nam cầu cô nhà kinh kinh ô kinh mơ ông kê chỗ, bác đang đảy đồ à, đồ lộc đồ bác tu đảy chiêu lô văn ăn chiêu ăn pi thương mương pi tha, pi tê tặng ma mơ, pi tê nơ ma cả, pi tâm phá tô teng tâm meng tô lợt tóc năm khảm tơ tiểu tứ bân pi đip tăng năm pi phản tăng ngân. Bang lăn bác tăng kinh cách tài thầy cải tai con kinh vai tài cốc pi khâu đúc khâu đang. Pi khâu đúc kinh vang, pi khâu đang kinh lợt. Hông kê au ca khang, hổ đốc lan ca ấn mơ tu lung khâu ma tu bịt kheo, tu say khâu ma tu eo kha. Văn đảy lục cơn tâm khâu phước pay vang, lục lan tâm khâu than pay sinh, sinh au phạt kê pháp tăng mương. Nai au con nam cương tăng ba phạt kê khâu tỉ ma sê pang, lục nam khâu tăng ma sê lê, khâu tu ấn kinh ca, khâu tu nhà kinh cưng. Kinh mơ lộc lô bác tăng đảy lô, kinh mơ ông kê lô bác tu đảy chiêu. Lục bốc tờ tan, tan bốc tờ đăm, xuân phải tai sĩ đang đang sĩ số, 18 pi phung mi lau mi ngai. Mi lau khân nai mi ngai khân sinh sinh ông kê kinh ngai, nai ô lộc kinh con, lục cơn bô giặc tón kinh xe. Con nai thầy kê khâu ma mai bít đăng đa ba, con nam khâu ma mai sa lăn đa chê. Thầy kê khâu ma pác nhăng bang, con nam khâu ma cang nhăng ón vơ lục sơ khâu ma chiêu lông tâm đi tâm, chiêu khân phả tui chung ô sinh au ông kê lông. Ốc bác tủ tai tang, ô lộc lông bác tang tai lô. Ô lộc ca ăn pi thăm pi lầu, ăn pi cẩu pi nén, ăn nén lục cơn mân bô kê, ăn chết mân bô lum, mi lầu mân cung nai, mi ngai mân cung sinh, sinh ông kê kinh ngai, nai ông kê kinh con. Ô lộc ca lục cơn pay thắp au văn phước, lục lan pay được au văn đảy, văn phước văn trúc chay, văn đảy văn trúc khong. Văn phước văn na ba say, văn đảy văn na kinh, ô chinh va pet, ô ta nhị tham văn đảy lý, văn phúc nhị chỉ văn tai đảy. Văn phước văn na say, văn đảy văn na phó, đảy hăm tặc sung lục cơn pít ta lăng bô ba, lục lan sa tôi na ta quay. Quay lục cơn bô an, nâng chếc lục lan bô đảy bơ pít, lao tiêu mộc phản thiên phàm tỷ phàm ta, nâng phàm ta nâng bô na, sa tôi na bô chắc. Văn đảy say kê khâu ma sau phàm mộc tu lăm pán sa, sau mộc phàm thiên phàm tỷ phàm sau hộc tỷ tu ca pái mày. Ông kê tỉ đảy tỉ tâm tang, tang đảy tang tâm thương, tỉ đảy văn pên thương, tang đảy lưng pên nằm. Ông kê văn văn đủ bác tủ cốn lan, đủ bác tang cốn lục ca cốn lục tờ tan cốn lan nâu tờ đầm, tô phí thương. căm thứ cá, báu phi sat lả thứ khen. Ăn văn lục bốc, lòng lang lăng pên khay, lục hưn lòng đảy lăng pên chưng. Văn văn lòng kê, ổ lộc lòng lang xây căn pay, ổ lộc văn văn lòng đảy xây căn thai. Hôm nay lục nam khảu pác tu kinh ca, khảu tu nha kinh tưng, nhăng mi các binh mã pay tẻo khân lòng, nhăng mi các quân binh pay lòng khân tẻo, ổ lộc xin kỳ đã lắm mà, chang công lòng kê đã làm binh chang khai. Cốc sô pảo thưng này lễ ta, con nam ba pên này là thôi. Cốc sô bơk chân khảu tu, na kinh ca bơk chân khảu tu, nha kinh tưng, ô kinh cân ti nang ai. Kinh cân cai nang tu, nang tu ti khảu ta, nang tu ta khảu ta. Quê nang con tàn mô bên lăng, con tâm nang, nang tu ti khảu ta, nang tu ta khảu ta. Ô, tu khảu ta chiêu la, tu khảu ta ca chiêu, lục ca văn văn pảo, khảu ta tàn. Văn văn pảo lan nau tơ đăm mô lục khảu văn văn pay hết văn, lan nau văn văn pay hết bê ca. Nang ơ lục cơn văn này đã đây 300 cha, đã đây 500 bông, 300 cha sinh chung, 500 bông sinh chô, sinh chô mà kiến đau phủ a na, na chung na chô mà kiến ngài phủ, sinh áo a mê nang ọc kết cốc tam tô a nang ơ ọc kết cốc tam tam, hết nang trên bay có nơ. Văn con nang tu ti khảu ta ca mê nang tu các đăng khảu a thơ. Nang ơ văn con cốc mưng cung mi ô, chô mưng cung mi thái ca tham tơi lau ô khảu tơi con, tham tơi mưng pên mô, chô mưng pên pha pha văn con lục bốc đăng tơ tan. Lan bốc mưng tơ đăm, chân thảy tại sĩ đang, chỉnh ba đang sĩ số, 11 pi lên sĩ lăng lên tôi. Lục mân lòng sĩ mình bang, lòng tang mình ỏn, mình ỏn lòng tai thầy. Mình bang khân tai pháp, văn văn tai công pháp mư bay, văn văn tai thầy. Cốc say kê mư con, văn này lục con chỉnh ba khảu năm mư bố peng. Ngân sen trang tỷ lục con cũng bố xịt, lục con chỉnh đã lê đã bang. Đã đảy lê trong hàng, đã đảy pang trong bưng, đã đảy song chô đủ chính trang, ô tài ta đủ trong hàng, ô hàng đủ trong bưng. Lục ươn chính mi tức mù bao, lục tan chính mi tao mù lông, mi mù lông khảo ngai, mi mù cai khảo nang, nang ơ, chính mà. Pet 1 2 3 văn này lì, văn 6 2 4 văn tai đây ngay tai lì. Xin ngao nang ơ pên phép ốc tang ma lì lì, nang ơ pên sơ ốc ti ma ngay ngay, nang ơ ôn lì ốc ti ma kin tưng ôn chung ốc na kưng kin sa. Ăn nưng 7 tỏi, ăn nưng 9 tỏi đó. Ha, măn đế. Lai hi nưng hi nó mà, cái thằng mà chỉ lót nong pau với nó bốc cắt à. Tần lai. Ăn tỏi keo tỏi à, lót nong pau với măn ti đảy không? Cái nào ti mà tổ. Tụi em chứ tăng xịn măn nữa. Nang ơ nang tu ti khảu ta, nang ơ nang tu khả khảu sa, nang ơ hôn ni pên phép ốc tang ma lì lì, hôn nhung ốc ti ma ngay ngay, lục cơn văn này đã au phôn phải mơ khân ti nang ai, đã au pang phải mơ khân cai nang tu, nang ơ hôn nhung pên phép ốc ti ma kin lau ơn cha, hôn nhung ốc tang ma kin ngai ơ nhung, nơ bốc đặt lê khỏi thôi ta, nơ bốc đặt pang khỏi thôi lô. Khỏi thôi à, khân ti khảu ta cắp khảu thơ, khân khảu thơ khỏi ai, khân khai khảu ta lăng khỏi tu. Cốc sô khảu tu ơn kinh ca, nang văn khảu tu nha kinh tưng, kinh khân pắc ca đi, kinh khân ti ca thê na, kinh mơ tu tên năng ngông ca ra đăm thâu đăm cha ổ phung đang. Thìn công thìn bộ ổ phung sinh đăm mơ ôn nhung pên phép ốc tang ma lì lì. Thìn công thìn bộ chủ công chủ bộ ni pên sư ốc ti ma ngay ngay. Sinh ngao các táo lao cao công, cốc mưng cùng mi ô, chủ mưng cùng mi thay, cốc mi ô mư pay, chủ mi thay mư con, sinh ngao cốc pháp kê, sinh thừng mi pháp lông. tô a lăng ốc bên, say lông tô sên lăng ma leo a kinh mơ khân cắc tao lao tao công, tao lan a nhăng pi tao hên tao phúc tao hoan ơ, văn con mưng nông lăng tai say, văn con mưng nông đảy tai chưng, mưng pên a phap pay mơng, mưng pên cứng pay ban a, văn ti văn văn ti ơn nhăng pay tai, văn văn ti đảy nhăng pay tăm ô lục ơn pay thắp tao văn phơk, lục tan pay lư tao văn đảy, văn phơk văn nạp đảy, văn đảy văn nạp ô, văn phơk văn súc say, văn đảy văn súc sinh, văn điêu phúc tăng lông an, văn điêu an lông tăng, tăng au đảy lục lan, đon au pang lục cơn, lục bốc mưng tơ tan, lan bốc mưng tơ đăm, ta ai si đang đang si sô, 51 pi lục bơ̆n văn con tông đang lăng tai say, lông đảy lăng tai chưng, pên phap pay mơng chưng pay ban, văn văn lông lang say căn pay, văn văn lông đảy say căn pay, văn đảy lục bơ̆n căm khảu phơk pay ban, lục lan căm khảu la san pay sinh, sinh khảu phap kê phap tăng mơng, pơng nam pơng tăng ban, phap kê khảu ti ma se pang. Con nam khảu tăng ma se lê, khảu ma bô dam cai cao, khảu ma bô dam lung ta tay. Tăn nai sinh ốc phap kê ốc say, nai ốc say lông lăng ốc leo, ốc ma mi song chỗ ching chang. Tai ta du song hang, hô hang du song bơng, ốc ma pên thâu ti năng lư lô, pên lục pên lu ti năng tơ. Tô ba bơ tô a, ốc ma căm chok bốc kin sa, tô nai ốc ma căm chok ba kin lau. Kin lau kin hưn chang, kin pang năng hưn hung a, nao phúc tắt đê coi đa hạp đa hạp. Tăng hung tăng đa hạp, khảu đa nga tăng cân tăng đa hạp khảu hăng. Tăng hung tăng au lê lục lan, tăng cân tăng au pang lục hưn a, au mơ tức khảu khốp, au mơ tô khảu tẹc tô, au mơ kin lai văn, au mơ tăn lai ton a. Tăn nai lục hưn ơ, ching va pay thắp au văn phơk a, pay lơk au văn đảy lô chăn sư văn phơk văn súc say, văn đảy văn súc ho, văn phơk văn nạp say, văn đảy văn nạp sinh. Ê, tô đa nhi tham văn nai li ô, văn cốc nhi si văn tai đảy, ngày tai đi. Lục hưn đa đảy song chỗ du ching chang, tai ta du song hang, hô hang du song bơng. Đa au khảu may bay, đa au đảy khảu khăn, lông pay tăng chỗ ma kin lau lục lan, lông pay nai chung nai chỗ ma kin pang lục bô. Ma kin lau phu an, ma kin pang phu hô, đảy kin pang chỗ phap a, đảy chỗ pang chỗ say, pang phap kê mơ pay, pang say lông mơ con a, văn con chỗ phap văn văn ơ, ti ơn nhăng pay tai, ti đai nhăng pay tăm, hăm nai lục hưn ching mi lễ khảu an a, lục lan ching mi pang khảu lộc ta, mi lễ khân dai an a, mi pang khân dai sao a. Mi lễ a khân đon tang pang đon lô a, đon lô lục lan, đon tang lục hưn. Tẻ khư lục hưn pay hiệt quan, lục lan pay hiệt bếc a, pay hiệt bếc thông nhàn, pay hiệt quan thông thạ, hiệt bếc du tên quan ô, hiệt quan du tên chức a, tẻ khư lục thâu lục lông lông tu tơ cáp lông a, đàn lông lông tân đàn cáp toi a, bản tơ ma du ơ, bản tơ ma du a. Kinh mơ song sam bơng chỗ phap, kinh ca chết pet bơng chỗ say ô, phap áp kê a, khảu tu hưn kinh say. Nhà say khảu tu nhà kinh tưng, kinh ti a cũng kinh ca, pa a cũng kinh tưng. Kinh mơ song sam tăm tu na, kinh ca si a tăm tu lăng. Kinh khảu ti ngô bếp tao quân, kinh khảu ti chao vang sam linh, ngô bếp măn con lao tăng nghệ bô pinh. Tao quân lao tăng kinh bô măn, xẻo phắc bô kin tai, pau ngai bô kin con, lục hưn lao teo đặt son nẳng kin si. Măn nai lục hưn mi lễ khảu tăng pang khảu tưng, mi lễ khảu nai ngai khảu sinh. Au ngô bếp au kin ngai, nai au tao quân au kin lau, au kin lau, phu an ốc mang ốc tang ma phu. Lễ lục bốc khân dai an, pang lục hưn khân dai sao, dai ăn nai pay quay, quản ăn may ma ư. Lễ nai khân khảu an, pang nai khân khảu in, ô lễ nai khân dai an, pang nai khân dai sao, lễ nai khân khảu lộc, pang nai khân khảu sai. Sai kê pao tưng nai lễ đa, nẳng quan ba pân nai đa thôi bơ ít tem nhăng sai lễ khảu tăng ít tem sai kê nhăng sai pang khảu tông. Tô pay sai kê nhăng phung sa, tô ma nhăng phung lau a, ít tem mi lau coi khảu ngai a, nơ phung mi ngai coi khảu tưng. Lục Sư sính au lai pháp au mà bên, lai xin au mà leo, pao mư mẳn quan cũng là hên, tâm đàn cũng là xa lắm. Pao ca Tổ công, công Tổ tí, Tổ công nằm mà tự chúa lăng, chính mà răng. Đức vô kỵ minh pà keo nhằng mi, pà keo tai hùng. Pháp kê Tổ lăng mà bên, xin ông Tổ xin lăng mà leo. Băn con cốc tàu cũng mi ô, châu âu cũng mi say, băn con cam tơi lâu, chính và cậu tơi quan, chính thừng cốc pháp kê, nai từng mê pháp tô mô xin cao mô ninh, ninh tàu lao nâng cao công. Sính au tàu pinh tàu say tàu băn tàu sau tàu sính Tổ lăng mà bên, Tổ xin lăng mà leo lô, lốc tông tên phek dịch đục bao trang hàng ngân tai ô. Thế đang như vàng chật bên lăng quân tâm, lăng ô tay cháo quân trên thăng au là xa, Tổ tì cốc tội tì minh son. Sính au Tổ bốn côi năm tì chân lăng cào lộc, Tổ công lăng đứng tàu. Tham vì nhà tay tì tay lăng cháo cái, vì ta ninh ta dương ta xin phi lì ta lăng chạy phú. Sính au ca đông kính tai tang, nải au ca đông bang tai lô, mà bốc lô lô bốc kim, minh mà đủ nữ tên, đông tên đủ nữ phá, sính đừng mê trắng, là trắng lau, sính au mê bưng lăng bưng lai, nải au mê bưng tai bưng ta, vẫn tì cũng là xa, bái xa cũng là son, ô tàu say ung cha cha ung tính. Sính au mê cang lắc la xa, na tin na chai tì minh son, tàu say lăm cha cha lăm tính, ô vẫn tì la xa, na nim la son, tàu say lăng pi cha, tàu cha lăng pi tính. Cho ba bơ, tàu ba lăng mà về. Tổ xin, tổ say, tổ xin lăng mà leo, bài mà lông cốc số bên phải, bài mà lông sông tai bên bưng, lông cốc số kinh tơ, lông đa cơn kinh đau lô, băn băn say tì lông làng say căn bay, say lông lông đầy say căn phải. Lê này, lục sơ mà sê lê sê pang, sê lê tù tù ơn phung đang, sê pang tù tù nhà phung sinh, lê này lục sơ căm tình mà đại hán pang này con nam tâm đàn mà tai sao. Căm tình mà cậu an, căm đàn mà cậu ên, căm tình mà lăng cao chung, căm đàn mà cao chu, khả ao mơ, cốc pháp kê lăng phung đang, khảo khả tảng xin tảng say lăng phung sinh. Sính au pháp kê mà bên xin lông au mà leo, lê này lục sơ căm tình mà cắt mơ lô cao sang, cắt mơ tang cao sổ, cắt mơ lô đao hoa, cắt mơ tang đao bông nô, băn con lục băn khân đao bông săng mà, băn băn khân đao hoa săng bông, lục tông săng ăn lăng cáp lục, băn lục săng ăn lăng cáp tôi ơ. Băn tờ mà săng tờ, băn tờ mà săng ngã bơ. Băn này chính ta lê đa pang, đa lê khân tang pang khân lô, công sô sính au lai pháp pau mà say, nhà xin nhà say au mà leo, pháp kê mà tai tang, say lông mà tai lô. Lê này mà ba lê khân mê sính, ba pang khân mê mù, lai lê khân mê mù mi minh, lai pang khân mê sính mi tê ngô, băn con bốc băn ma, băn con ba băn hưa. Băn bông phước sum peng, băn ba đeng sum ký, lục tơn đảy kinh bô lung bia, phúc ký bô lung công, bô lung vị thâu ông, bô lung công mê mù, mù băn con. Thác tưng ba, kha mưng thác tưng tin nô băn băn, chính ba lăng lông tí đôi pang lông tang lăng đôi lê. Băn băn, bốc mưng khỏi mà ba khỏi lông nô chính khai lục khai lan khai lục mơ khân lô cao sang. Khai tang mơ khân tang cao số, băn băn khân cao số săng mà, băn băn khân đao săng lông mà. Lục tàu săng cạp sông, là nau săng cạp si, săng cạp si tì nan, săng cạp sông tì khô. Này sính au lục ngân chính đao, đại lê khân tang miệt đi chuối lông. Miệt đi chuối. Lục che sính au pháp kê au mà say con nam nai au say lông au mà thôn. Sính au lai kê bài mà lông cốc số, bên phải say lông bài mà lông sông tai bên bưng. Sính au Tổ công công, Tổ tí Tổ công năm mà đức vô kỵ minh. Các kẻo ơ, tai ung khay tô lẹc khang, ong kẻo rốc păng khang khay tô khang ơ đảy ơ. Tô khang bản khâu, nong pa cô, tai ung khâu ma khay tô lẹc song ang, khay tô khang song bơng. Mê nang con tan ngô vịt lăng cun lăm ma nang lu ti khâu ta ca nang lu cắp khâu thơ. Đăm kê đăm on đăm con đăm đăm lăng, xin công xin pô chủ công chủ pô họ phung giang. Mự ca tang phung sinh ngô sinh ngao chủ pháp chủ say pháp tăng kê mự bay. Năng a say lông năng mự con tao lan tao ên tao phúc tao ngoan tô a khay tu lẹc đon pha năng. Tô biếp tô nai khay tu khang đon lê khay tu ngăn song a. Khay tang ngăn song bơng lô say kê phak chăn bơng con tang bơng chăn ta na. Ta kê ơ khăn ta khay tu khăn song a. Mê tang a khay tang khăn song bơng. Khay kê khay tang bơng con tang khăn tang ta na. Khâu ma pa ơ sang kinh tông a, khong ơ sang kinh tông a. Ma khay phak kê khâu phak kê tô song a, khay lông sau khay tô lăm ma khay kê sau khay kê song sương. Khay lông sau khay lông sương ngòi a, lục sư khâu ma bu đăm kai ca hông bu đăm lông ca tay a. Khâu ma kung nhơ đa nam bơng nhơ đa bơng nam đa đô đa khăn cốc mi ô chô mi thay a, phak kê tô say say lông tô lăm ma. Phak kê sau phak kê sung sương, say lông sau say lông sương ngòi a, khâu ma mi lẩu say căn kin a, khâu ma mi sa say căn nhắm ơ. Lục sư sinh tưng cốc phak kê ma bên, tang sen tang say au ma leo a, lục sư say kê vai ma lông cốc sổ bên tai a. Say lông vai ma lông sông tai bên bơng mơ văn văn say kê lông làng say căn bay. Say lông lông đảy say căn bay a, đa ư lục sư au tăng bay, bô ư lục say au tăng bay ơ. Tăng bay lô pháp au bô đảy, tăng bay lô sen lô say au bô khá na sinh au say kê ma say đảy ơn cha. Say lông ma say pang ơ nung ma na phúc đắt đảy say kê khỏi mơ tang. Na phúc đắt pang say lông khỏi mơ lô sinh au mê nang ơ, con tan cô mê nang ơ, say tu chứng cho ngang. Bác kinh cờ đôi bên ơ. Kinh cờ đôi bên công sinh cô chỗ công chỗ cô tô à nang ốc say à, chấm lầu tại đây em lông mà đấy. Chấm lầu mà sống có mà tị bể. Chấm mà tị bể, mình thấy tu à bơ. Thấy tu mà nhầm mà bơ. Rồi. Xí kê say ổ, xí bàn chúng này cáo mày ăn sớm à. Năm ơ ôn nhung pên phép tốc tăng ma đi đi à. Năm kê ôn ni pên sơ ốc đi ma ngay ngay à, ốc ma lục ơn mi lau tí chăm ma la. Lục lan mi sa tí chăm mưa, chăm mưa năm kê au tí kin nín ơ năm on au tí nhăm ma. Pên phép ốc tu thế lì lì, pên sơ lông tí ma ngay ngay à, lông ma mi tham pắc cha pắc bông ma, tham pắc cha nẳng thưng, hà pắc bông nẳng leo à, lông ma mi song chỗ chính cha, tai ta đủ song hàng ô, hàng đủ song bưng à, pên thảo tí nẳng nư, pên lục pên lu đủ nẳng thơ à, nẳng song thải kin ngai, nẳng song thải kin lâu à. Kin tau kin nư mau, kin khau kin nư im ma peng si kiẻo ca mắc may kông đi đô. Khau nu moi lô kông đi tô na ơn pi ơn nong ơn đô răng ơn na. Pi nong kông sinh cha la, anh em tô sa kông sinh tưng lô ơn pi ơn nong đi nói mưn ma pa ya. Ơn đô ơn nang mi lai mưn ma pao ca ma bô sư ma đai, nhăng mi tui kiẻo ma khau tí chăng ca ya. Nhăng mi tui ca ma khau tí chăng tí ya, ma khau chăng tí lăng sinh ca, mi lẩu mi ca ma sinh cưng, sinh au đăm kê đăm con tô a lăng ta bên, tô tin nông ta tô sen năng a leo a. Cháu chúc Ngọc có nhiều sức khỏe, có nhiều lộc đấy. Nơi ơi, mẹ ba này lúc đấy tức ý một chán rồi này. Nơi. Năm ba ơi. Đấy. Ca mà béo phích may lông mẹ. Phích may lông mẹ. Cái nào? Thẻ nó mưa đó, nhưng mà nó Thẻ nó mưa đấy, mưa phúc mưa, bảo vệ sinh cho mưa đấy. Này, pả mưng pả phông sửa đáy đáy nè. Đấy sao mà gấp đấy. Ta pả lau kể cả tinh đây. Tâm nó ta xoài theo này. Cái đáy này. Bà nơi ấy, bà cái này. Chiều ăn này. Pắp đáy đáy nè. Túc lục cả, túc lục tê pổ cả tàu vậy. Có nghĩa là cái nào đây cái thị trường nè. Túc lục sáu tàu à, vâng. Khay kể tỉ săm mả lông đinh, năm pan tỉ săm binh nông chám, sắt tàu binh mả lăng quê tang. Săm mau các binh pan pay đô, kốc sổ sắt tàu binh mả lông ngang bay, hàng ba con năm sắt tàu binh pan lông ngang năm mang mơ. Sắp tàu binh ma bố tô đinh, binh pan bố tô cha ma bắn bắn binh ma ô, pay sê tang, binh pan pay sê lê. Khay kê sắp tàu binh ma xin cao mô đinh ma đinh tàu lào lăng cao không, tàu binh tàu say tàu binh tàu sâu tàu xin chúc lốc tâm thế là bẹc tịch chúc bao tăng hàng năm tai ô. Để đang như vàng chất bền lăng quân đâm, đang quân tẩy trao quân, chiến thắng nâu đã xa, tổ công cốc tội tỷ binh son, tổ buôn cuối năm tỷ chân lăng cao bóng, tổ công lăng đứng tàu. Thăm màu binh ma thắng, cam bì lăng nhá thay, thì thay lăng kéo cài, pi ca linh ca xin pi lì ca lăng khay phú ca đồng kinh tai tang, ca đồng bàn tai đô, na bốc đô, bốc kim binh ma đô nữ tên, trong tên đô nữ phá, mê chẳng hà lăng, chẳng lau mê bưng hà lăng bưng lai, mê bưng tai săm ma, mê bưng ta săm leo, bưng tỉ ra sa bài sa cung la tôn, tô thay hồng giang, sắp lao binh quan tàu chào hồng chính. Sắp lao binh ma mê căng lạc na sa, na tin na chai tỉ binh son na tàu thay lăng cha cha lăng chính. Mưng tỉ la sa na nim mưng la son, tàu thay bì cha cha bì chính. Cho ba bơ ba săng sắp tông, kông săng sắp tông. Chắng mi khay kể sắp ma say, nhà khay sắp ma leo, sắp au ma lông, ma ác, ma lông cân sê tang, ma ác cân sê lê, lông tơ sắp ma sắp tu lông, sắp binh sắp tu ác. Đinh văn quan cũng là hên, tần đàn cũng là xa thổ ti. Ti tổ công, tổ công sắp ma say, nhà pháp nhà khay sắp ma leo. Sắp tàu binh ma tổ công nằm ma đơ đực vô a ký minh a bạc keo a. Binh ma lăng mi tài hùng. Tổ công sắp ma ma lông binh, sắp binh ma lông cham, sắp ma ma say bay, sắp binh ma say bay, sắp mơ binh ma hổ độc công kể châu hùng bà ca ca na, binh ma lăng bàn tàu, bàn tàu bà tổ tai hùng, hổ lộc tổ hà sắp lông bên, lông kê hổ độc bàn tăng tổ sinh sắp binh lăng tăng tổ nâng. Sắp tàu binh ma đang tu ti khâu ta ca đang tu cắt khâu sắp. Đang ngô bên tôi, bên đang còn tan ngô bên đang sắp ma lông đinh đinh lông chăm. Sắp tàu binh ma trên công trên cô chô công chô cô ở phung đang. Mở ca tang phung sinh ngô cốc mưng mi ô chô mi say. Sắp lô ma say bay, sắp lô thầy say bay ô nhăng mi tàu lan tàu ao ê nó tàu phúc tàu ngan tô à sắp ma lông đinh. Sắp binh năng lông chăm. Cây cây khâu ma bô bắt đảy minh si. Con nam khâu ma bô chỉ đảy minh tàu à. Sắp tàu binh ma ngô biết tàu con tham cả tô à. Sắp ma nâng khao ma khao thay. Con nam nâng khao khâu con nâng khao ma chính bay khao thá khao ấy. Khao bớt nâng khao ma chính bay khao tham khao thay khao sinh chính tân. Khay kê khảu mơ ma mi an, nặm quan khảu mơ quan pi ăn nô khảu mơ tôi khảu ma xin lô, khảu ca xin kinh ngân say kê lô tuần bát mơ đa kinh nga sa xin mơ đa phù, khảu ca bên kinh phù năm na, khảu ca ma xin tâu, khảu ca đâu nghe, khảu mơ khay cô năm sai bình, khay kim năm tai ma lô cốc xô khảu đô ma coi tay, nặm quan khảu đô xin đô say chính phá ơ. Chị đi chán đấy. Bà nào cái đi. Chào Văn Quang anh. Đây làm ở đâu vậy? Tân Đàn. Xã Tân Đàn. Mă pay mă lah kỉ bà ơi. Chú ở tu kể cái. Chú ở tu món. Nè, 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 nè. Xanh, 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 mà cần mang phải bộ lừa. Tàu vi ở đấy. Họ hơn này mới say lốm không? Ta nó mà tàu vi mà à mà lời luôn. Đấy, chứ mặt bà với má này mà, nè, thì nó mà. Nó cần mang mà nó mà này, mà thì nó. Nó sao mượn lá lắm nó. Kèo được một xí. pák khân, lảu kinh bươn pák phang, lăng pák khân tô công lông khe, nà thử đeng thử đao khân tô ti lông choi, tô ti mà, thử cát đảy thử đảy, tô công mảy cát đảy mảy mà, thử đảy bằng bạc phủ thân, tô ti áo kinh bươn phủ, tô ti lê, ốc tô công lê lê, quân binh thủy pák, tô ti ngày ngày, ốc tô tan áo khân phủ khân mê, ốc tô công đai, nà, khân lục ốc tan tô ti mê đai thao, tan áo ti minh mơ ti khân, nà. Khân tăng ma băn băn, ti khân khân tăng lơ ngày ngày, tan áo khân phủ khân mê lăng pay to, tan áo dòng khân con pay theo, bi, ốc tô ti đai, nà, khân lơ ốc tô ti đai thao, ốc pay ăn tắc sơ ăn nơ, ăn nặng tô ca thơ lô, ăn nơ lô ta binh, thao ăn tô lông năm ti đai, quân binh giải tô Ô mai a pe mô đa ni a păn nai lê, lục bò o phung đa na ni lê, ốc tô ti đai a, ni pang ta tô song kai thao a, đai bơ ăn nắc chăm ăn nơ, ăn nắc tô ti đai ca thơ, ăn nơ tô song kai ca tinh, thao ăn đai ốc năm tô đai, quân binh đai tô phải tô mai a. Sa hai pe a, pe cô đô nông sai, ốc ăn tô sai, lăng tô lô ma, ốc tô đai, ốc ăn nông tê văn thần, Chai ốc ti tô công nai nai, tô ti lai ăn nai pay pay, tô tâm năn năn mai mai. Lai mơ căn chưng ti ta căn ăn ti lô pay tô khâu ta, lảu lang lô khâu tưng na ti kai ti kai ti na ti mù tâm mang tô ti ta, tâm mang tô ti lô, công tô lai ốc kai tô công li li, lai ốc kai tô ti nai nai. Lai mơ gơ mơ kai lục tô tâm ta, mơ ta mô tâm kê ma căn cung tô lông tê ma, căn kim tô lông tưng lô tưng ma, lai ốc kai tô công li li, quân binh lai ốc kai tô ti nai nai, lai pay tô tưng lông ti bon căn na, tô đai tưng tô la tang bon binh, bon binh tưng tô na mặn tiêu bô ăn na, bon căn tiêu bô chắt, lai pay a tưng ma, căn tưng ti tang căn ăn căn ti lô. Tốc tô đai ốc kai tô công li li, pếc cô kim lau đai ốc căn tô ti nai nai a. Tô ti năm ma đơ, thao đơ nhằng đêm ti tưng chăn na. Tô công ti tam nhằng đêm chăn ma ư bơ băn nai lục công căn lục tam, lục công cung rang lục tam năng cung họp. Khâu năm mặn tô pê, ngân sen chào đao mặn tô tê tô mi lê ta tô công đai a. Mi pang ta tô ti đai thao, tô ti đai ti mi pê chăn na. Tô công đai ti khăn pay leo a, khăn na mi thao tô ti ti đai pay a, khăn na mi han tô ti ti đai ơ, đai mơ lục mân ti hung nặc như đao, đai pay lục mân ti thao nặc như ba đăng. Tô ti a bô au binh ma căm, tô công bô au khăn ma cổ, tô ti bô au sơt tếc ma chong ngô, tô công bô au sơt cổ ma chong ngăng, tô ti kê sơt tếc tô ba đa ma, tô công kê sơt khăn ngô khăn, kê lăm tếc sơt ô, kê tiêu cô sơt hăng ngô băn nai tô ti ơ, đai pay ti binh sơt ti khăn na, ti binh na sao ăn đai ốc coi tô công khăn khăn, ti khăn đai ốc khăn tô ti. Đa ngay ngay a tô ti đai ăn nai pay pay tô công căn na mai ma ư. Đai pay a tơ nai bô ti đa chên a tô nơng căn chên nê ba bô chên nê lục bô có cung đa. Bô đảy chên ngang lục đa nô bung chinh nô chên nê tô ti đai ca khang chên ngang tô công căn ca ân na. Tô ti ma tô tê bung an tô công ma lục tang bô bô lục tô có cung đa. Bô lục đa nô bung chinh nô lục bung tai ti đa tang ti tô. A tít tết pi leng pi leng tô ya măn con lục măn long lai tai tai long tai tai chưng măn khả pay mơng măn mơng pay bản. Măn măn tô ti long tang kê căn pay măn măn tô công long tai tai căn phải. Tô ti ơ măn măn pay tai tang tô ti long tang tai lô. Tô ti khay lô long ma tô tô công khay lô tô ma thông. Măn măn kẹt nong kẹt kẹt chay kẹt nong căn say kẹt chay căn ma ơ. Căn ma chang ti kẹt moi ai chang tai kẹt moi ba tô lục măn tinh ti khâu tưng cưng a. Căn măn tinh mi lơm tưng a, khâu bơng kinh bô bơng, lẹng tưng kinh bô tôn. Căn măn pao ơ lục măn pay tưng pang khay au khung khỏ oi pay sỏi pang lô khâu khung đay a. Ti tốc ti khâu đay, tang tốc tang ma tinh, tinh tô công tô pay a, nai tô ti tô phai a, tô ti tưng nai long pú tơ pao a, na tô công lục tang ba pao púc ba pao bơ tơi lục chém tơi lan, tơi lục pay ăn quan, tơi lan pay ra bê ca lục măn pay ra bê sông nham, lan măn pay ra quan sông thả, mi bê tô tinh ba, nẹt quan tô tinh chức,